Omega, sin anna chaidesteach an bhartíontan son istigig Benno Corcora. Éisiú de garistach lena goran bhfuil son Harris an trasnán. Tá go daidech bhfuil an chódige tá ó chormach magáin. Harnais ag ó Corca a ríist. Lena chetóig agus sin iarach anna bheo fad an darabhíochaid Jonas Bricke tur fé lena chetóig agus sin pointe anna bheo an son ag an bhar. Lárpáirce dar ó grífa. Agus I gara isteach an bouta áirithe sa Justin O'Héalathe, brúach a réid. Lena chetóig an Council Buailte agus an chiad scór tránána. Sin go ó dohartaig isteach a Jónláta sa anna gháile san istig brúach ar mátá an Council Buailte íseal sábháilta ag an máideoireach ar an dara íochta. Idir an dástua fachtar na ríistige sleánathe an talún mátá an Council Buailte ag éam an ógó donna chú agus an Council Seolta Chlíháin. Sin pas glóite isteach idir Bert Chosantóir an Council Buailte agus an Council Buailte Harris an trasnán ag Dylan ó dochart bheata siad Rodá Bharacha Pilig Mac Arig an pas ó éaman ógan son a Council Cíochnathe Sábháide Clann ó Marcáilen sa agus rinne cótha seán ógó tír 9 ó céile chuid gafa iste Harris agus Raspar do bháide hanna muis na troslógad tócaige na Council Buailte géach an Council Buailte gan cháim Harris an trasnán agus bhfuil Nis sin pasa díotach a bheith daintéireach fachta íaman óga stig, íaman óga casa á bhuala an Council Harris an trasnán agus sin count das na pointí. Chur Harris an trasnán go háirithe agus cór láidir gaoithe an Council Buailte an Council Buailte Harris an trasnán há sé pointáilta túr féin ara na caide Buailte harna sin písa beascil á siad a garaisteach an sa cíl Chomáin há tansar bháide cána hábháile go grífa agus bhí sé go láidir an sol an son go dtí Tomás Ó Dúil harna sé go Corcora éisiú de fiochananta Jonas Bricke má hen son Harris an trasnán ceart medle húirt an bhearóg son mar sin anna fointe bhar daintéireach a ríiste ó Corcora tá go huaigige. Ó dochartaigh isteach go mac an mígus an Council Harris an trasnán agus Chad se le Buailte harnais ríist mac an mí an Council ile anna géar agus chu sé Harris an trasnán do ghrí san na Joe í bhaileoineach an bhartíontaige fiachant I Jonas Bricke an Council Buailte agus an Council Seolta Harris an trasnán ag ó maileoine siad báide gáil leis seo óinó gífaistigh I máide chill Clann agus a hapadíil ar dala agus an Council bhil bhó siad Clann a hádul ar an únsaíonis díra chun gicamach a siad a garachíd an sáideach sa bheith daintéireach fós agus pointe Harris an trasnán agus Clann mar a deirim ag leithí canis an léamáide an scór deirig an sa Irách Arin, Clann tí a dó dhéag, Cíl Chomáin a héan a héiniag.